Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda GoPro Hero 5 Session modelimiz var. Bileğe göre daha küçük, küp şeklinde bir model. Hemen kutumuzu açalım arkadaşlar. Ve içinden ne çıkıyormuş hep beraber bakalım. Tabii ki Türkçe kullanım kılavuzu kutunun içine koymamışlar, açmamışlar. Böyle poşetin dışına koymuşlar arkadaşlar. Bunu atıyoruz. Pek kullanmıyoruz zaten Türk halkı olarak. Ondan sonra geçelim. Evet, yine böyle bir şey var. Hemen bir bıçak alalım Gökhan'dan yine. Gökhan bir bıçak alalım. Hayır inşallah. Gökhan yarın bir gün kılıçla geleceğim diye korkuyor. O bayağı keskinmiş ya. Bildiğin şeyi kestik. Kutuyu kestik. Evet arkadaşlar şöyle açtık. Ondan sonra şu kısmını yırtıyoruz, koyuyoruz, açıyoruz ve buradan tutup çekiyoruz. Evet. Karşımıza Hero 5 Session arkadaşlar. Kutumuz bir şöyle dursun bakalım. İçini açalım bakalım ne var. Aksesuar olarak pek zengin olmuyor tabi GoPro'ların içi. Direkt şey kısmını açmışız. Evet, burada yine İngilizce kullanım kılavuzu, sticker'ımız falan. Bunu da attık. Şöyle burayı kapatalım. Nasıl kapattıysak arkasını çevirdik. Kısmını da şöyle bir açtık. Evet. Hero 5'te olduğu gibi bilekte Type-C kablomuz ve 2 tane yapıştırma aparatımız. Biri düz tabanlı, biri oval tabanlı. Bunları koyduk arkadaşlar. Biz bu cihazı aldığımızda yanında hediye olarak bize bir monopod gönderdiler arkadaşlar. Monopodumuz bu. Böyle bir kumandası var. Bilmiyorum işe yarıyor mu. Böyle bir şey verdiler. Ama bildiğin Çin. Her tarafından Çin kokuyor yani. Pek kaliteli bir şey değil. Hiç olmamasından iyidir ama. En azından çekim yaparken kullanırsın. Telefon falan da yaparsın. Olsun. Bunu koyalım tekrar şöyle. Pek inceleyecek bir şey yok olan. Evet arkadaşlar, makinemizi bir çıkartalım. Nasılmış görelim. Burayı kaldırdıktan sonra basarak ileri doğru itiyoruz. Ve Session'ımız çıkıyor arkadaşlar. Burada bir zımbırtısı var. Hani bu zımbırtıyı da kullanabilirsiniz. Atmayın. Elinizde bulunsun. Housing'i bununki yandan açılıyor böyle. Açıyoruz. Öyle çok ayrılmıyor herhalde değil mi? Yanlış hatırlamıyorsak. Evet. İtiyoruz. Kendime doğru çekiyordum. İtmem gerekiyormuş. Sağ ol Gökhan. Yardım edeceğim. Evet arkadaşlar bunun şeyi açılmıyor. Bataryası çıkmıyor. Çok dayanıklı bir makine olduğunu iddia ediyor GoPro. 10 metreye kadar su geçirmiyor. Teknik özelliklerine de bir bakalım hemen kutunun üzerinden. Bu arkadaşlar 10 megapiksellik bir kamera. Şöyle bakarsak 5 bilekteki özelliklerin biraz kısılmış hali var üzerinde. Zaten fiyat olarak da bir 300-400 lira civarında bir ucuzluğu var bunun. Şöyle bakarsak 4K'da 30 fps çekiyor. 1440'da 60, 1080'de 90 fps çekim yapıyor arkadaşlar. Su geçirmez özelliği var. 10 metreye kadar housing olmadan direkt suyun içinde çekim yapabiliyorsunuz. Çok dayanıklı olduğunu iddia ediyor GoPro. İşte sağa sola çal diyor, bir şey olmaz diyor. Tek butonla idare ediyorsunuz burada. Burada bir tane tuşu var. Şurada hafif bir göstergesi var. Burada bir ekranı var. Wi-Fi Bluetooth özelliği var arkadaşlar. Hani telefonunuza uygulamasını yükledikten sonra kameranızı bağlıyorsunuz ve oradan çekimi başlatabiliyorsunuz. Aynı zamanda sesli kontrol sistemi var GoPro'da. Türkçesi yok. İngilizce yapıyorsunuz bunu. GoPro Take Photo dediğinizde fotoğraf çekiyor. Tekrar aynısını söylüyorum ama işte Start Video dediğinizde video çekimine başlıyor gibi. Bu tarz şeyler var. Sesli komut sistemleri var. Video stabilizasyonu bunda da var arkadaşlar. Ve temiz ses alıyor arkadaşlar. Bir önde bir arkada bunun mikrofonu var. Şöyle göstereyim. Görünüyor mu? Bakalım. Şurada bir mikrofon var. Bir de şurada bir mikrofonu var arkadaşlar. Şöyle. Tamam.
İki mikrofonu var. İşte bunu böyle kaskınıza taktığınızda giderken ön taraf çok rüzgar aldığı zaman arkadan kayıt alıyor gibi düşünebilirsiniz. Yani temiz bir ses kaydı alıyor. Özellikleri böyle. Bu da böyle bir makine. Ha, bunun bir özelliği daha var. Bunu işte böyle ters çevirdiğinizde de yine size düz görüntü veriyor arkadaşlar. Yani sonradan bilgisayar üzerinde programda çevirmenize gerek yok. Tabi hafıza kartına geçecek olursak tekrar uyarıyorum, tekrar anlatıyorum arkadaşlar size. Hafıza kartı aldığınız zaman kameranızı çekerken, en yüksek özelliğinde çekerken kaç megabit saniye hızla çektiğini size söylüyorsa özelliği, ona uygun bir hafıza kartı alın. Yani Lexar'ın hafıza kartını yine koyalım böyle bir. GoPro için zaten üretildi 4K. Zaten önceki videoda da göreceksiniz bunu. Onu da üst tarafa video bitişinde öneri olarak yansıtacağım size. Daha sonra da herhalde bir ikisinin Session'la normal Black 5'in karşılaştırmasını inceleriz diye düşünüyorum. Ha, bunda bir özellik daha var arkadaşlar, onu atlamayalım, özellikle söyleyelim. Bu fish eye dediğimiz balık gözü efekti bu kamerada kaldırabiliyorsunuz. O ovalliği yok edebiliyorsunuz. Normal çekim kalitesinde çekim alabiliyorsunuz arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Diğerinde de var bu tabi. 5 bilekte de var. Evet, şimdilik bu kadar. Bizi beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olun. Hoşçakalın.